Il paraît que vous ronflez. Pourtant, vous dormez bien. Mais vous vous réveillez de plus en plus fatigué. Cela vous interpelle? Est-ce que vous devez attendre l'apnée du sommeil pour aller consulter en urgence? Ici, cette façon de faire ne nous intéresse pas. Nous n'aimons pas descendre jusqu'aux symptômes. Nous aimons solutionner ce genre de situation dès la première compréhension. Bien sûr, il y a un temps de travail, mais on n'y revient pas, et cela reste pérenne. La cause de ce ronflement est une respiration partiellement obstruée par le voile palatin. Ce ronflement est la vibration de ce voile palatin par l'air de la respiration. Ce voile palatin, poussé par les tissus intérieurs, est coincé et se referme par excès. Ces tissus intérieurs sont l'expression de sensibilité et des émotions, et des mémoires enfouies. Tous ces tissus surchargés se rétractent. C'est un principe universel. Votre corps s'est construit depuis un certain temps avec ces influences, jusqu'à modifier votre comportement. Vous ne vous en êtes pas aperçu puisque vous n'avez pas d'autre référence que vous-même. Et cela est normal. Aujourd'hui, votre corps exprime sa limite de tolérance de toutes ses sensibilités intérieures. Il est temps d'agir. L'action sera un double travail de verticalisation posturale et de libération des mémoires perturbantes. Pour verticaliser la posture, cela commence par libérer la base du crâne et qui est composée de l'atlas et des ATM, ce qui va verticaliser dans le même temps la colonne vertébrale, qui aura une incidence positive sur le bassin. Toute la posture se décoince. Cela ne suffit pas. Dans le même temps, je vais libérer les schémas mémoriaux enfouis, ces mémoires perturbantes, limitantes, qui coincent ces tissus intérieurs et le voile palatin. Avec la désactivation des influences comportementales qui ont depuis longtemps modifié votre comportement. Cette double action, posture et mémoire, se fait en synergie. Votre corps se décoince, se libère, se transforme à votre avantage et de manière pérenne. Les tensions des tissus intérieurs se détendent doucement. Le voile palatin n'est plus fermé par excès. Votre corps se libère progressivement. Votre respiration revient dans sa fluidité. Vous prenez de la hauteur face à vos sensibilités et vous ne ronflez plus.